Ал отаным менің деген Ермек Оспанов деген мінекей біздің досымыз осы Жасұланға, Жасұлан тілектеріне, Жасұлан оқушыларына ән жазып тұрады. Мінекей енді өзімнің есімім Алтынбек Бұрзалинов. Сіздерге ән айтып берейік, әндерін, Ерекеңнің әндерін айтып берейік. Oh,
дастанға қарай дүниеде күндеде қатақтың ені жол ашқанда қорғайдым елімді, жерімді қорғайдым, батыр бабаларды. Ізін жолғайдым, жау шағады алса. Дайсалым қалмайдым, батыр жауынгерлерім барда. Алла, елім менің алла, тек мені шыңдарда салға. Ешіңдағы саңға